Ei, sa yakavi tale tu ni siga Vakaraubuka nikua. Ai, sa totolo dina. Sa kidavaki kemuni tale tu mai, wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ka vica ni siga nikua, taciqu? Nikua na ika-25, tutua, na tuakaqu lomani au, dau lomana, dau lomani au tale ga ko koya. Ai, sa dua na mua na vamiqoro, vei kisiva sara ga na qaqa ni, na qaqa ni dredre donu sara ga loma qo, vei kisiva. Rata na nomudrau vaqori ni ko tiko dua na tavu ni gone, iko ri vakasilimu koya. Sa vavei tiko ratou na talatala, na Isa, na siga nanoa, au waraki kemudrau tiko mo drau yaco yani. Oh, right. Cava drau sega ni qai yani kina? Sa qai Vakaraubuka nikua, oti qo. Vosota sara. Io. Drau kua ni dau yalalasu, baleta na tamata ni Kalou era vakarorogo tiko, era namaka tiko. Mo drau na lai talanoa. Keirau a sega ni tukuna nanoa ni keirau na yaco yani. Keirau a kaya tiko dua na siga ni se bera ni ratou lesu. Okay. Keirau na qai gade yani. Ke dua na ka me yaco, me na saumi ga. Sega, drau vosa ke dua na gauna mo record taka mo koto vei talatala. Baleta kevaka e cala me curse taki o kemudrau. Lawalawa ko e tubu tale na ulu i tua. O ira ni talatala dau vei curse taki tale ga. Sega, so na gauna era dau vaya, e? Era sega ni curse o ira. Sega, sega. Au sa qai rogoca vakadua qo ni o ira na italatala era dau vei curse taki tale ga. Sega, sega ni vei curse taki. Kevaka sa ra dau vei curse taki ni talatala, sa kua ga na lotu. Sega, sega ni vei curse taki. Io. Na baleta na iyalayala, so na gauna da dau veiyalayalati kei ira. E dua e taukena na bula, o koya ga, o koya rawa ni. Au kevaka au dua au rerevaka vuravura qo, au sega ni rerevaki talatala, ko sarasara tiko mai qo, se o cei tale au dau vunau, au rerevaka na Kalou. O cei kaya ga mo rerevaka? Io. Sega, baleta tukuna tiko o koya, na nona ivosavosa mai o koya, vaka me keda dau rerevaka, io, o talatala qase qori na Kalou. Na yacamu, cavuta vei koya na yacamu karua, vavalagi. O yau na yacaqu, Mike Radua, the one and only. No one is in front of me and at the back. Sa vo ga qo vei iko dua na macawa. I am the one and only. Sa vo ga qo dua na macawa mo lai sotavi nomu yaca i cake. Kua ni leqa, kua ni leqa. Au na qai kerei koya me na qai gauna donu ga me na qai kauti au bulabula. Oi, sa mate tale? Au nanuma ni sa levu ki mo tevoro. Kau bulabula, rogoca. Sega, kau bulabula, au sega ni tukuna au na mate. Okay. Rogoca tiko so na vosa, niu vakayagataka so na vosa, mo rogoca niu bera niu taro. Sa kila e mosi vei au, au sega ni vinakata o yau mo lai, mo bula tu ga. Vosataki koya mada. E? Au sega ni vinakata tu o iko mo bula tu ga, iko mo mate. E so na tamata ni Kalou era a bula tu i vuravura, ra qai vaqarai vaqo i vuravura, sa ra yali. Ia. Era a kau bulabula i lomalagi. Ia, era tamata ni Kalou. O tuakamu qo e dua vei ira ena kau bulabula. Ia. Kemuni na sega ni ogogo tale na veiqaravi vuravura. Iko na kau bulabula qo lai biu loma ni mochori. E kena na a batabata wadu ti loma. I breathe into. A lako ni vei koya ko ni osivia na nomu vosa, soli vei koya na ka ni Mike Dredre Ga Mo Cegu. Dredre Ga Mo Cegu. Au raica tiko na nona post dua na gone ni Lomaiviti nanoa. Tukuna o koya na vakaitau e vaka ga na vakasaqa rourou. Ni o na vakasaqara ga vakavinaka, ni o bukana ga vakavinaka, ena buta vakavinaka na rourou. Kevaka ga o na bukana ca na rourou, ena cava na yaco kina? Na mila. Ena mila. E vaka ga ya na vakaitau. Ia, o sara, e? E, o na vakasama. Au raica na nona post na yakavi. Bula vinaka, na itakitaki lailai. Na itakitaki lailai. Vakabula tiko yani qo na gone ni Koro, mai Sinuvaca, mai Koro. Bula tavale. Nona post, nona post na Facebook na noa. Tukuna o koya na vakaitau. Ni dua tiko na nomu itau, e vaka ga na vakasaqa rourou. Ni o na bukana ga vakaca, na cava na yaco vua na kuro rourou? Ena mila. Ena mila. Io, koya me sa on tu ga na yameyame. Ia, ni o na bukana vinaka e dua na kuro rourou, ena buta vakavinaka. Ena na yameyame dau waqa vinaka, waqa vinaka o koya ni da dau tutuvitaka, e? Na yameyame, ni sega na cagi, loma ni tutuvi. Ni o waqaca vinaka na yameyame ni rourou ya. Na yameyame na waqa vinaka e vaka tiko na oxygen. Ke sivia na CO2, na carbon ena sega ni waqa. E, ka dina sara. Qori na tori, ya na ka ni tori ka, e kila na cava? Elementary science. Sega. Home economic. Dua tale na nona post na gone ni koro gona, au raica toka ni tukuna o koya ni a vakasaqa rourou tiko dua na marama. Io. Nona, na watina beka, e? Qori. Vakasaqa rourou. Sega, o koya qori se dawai sara tu la. Sega, e sega ni o koya. Me vakasaqa rourou tiko dua na yalewa vakawati. Io. Mai Valekuro. Io. O na watina davo toka mai loma ni vale. Vakali toka ga vaqo ligana. Sa qai rai tiko vua na katuba ni nodratou vale, rai sara tiko ni Valekuro. Right. Vakasaqa rourou tiko o watina. Na rourou e keda kila dau natu, e? Io. Iko na tukava na isevuni me rawa ni malumu vinaka, malumu vinaka na rourou. Io, na curuma na wai katakata na. Rai tu yani o koya. Sa raici watina, sa biuta na, sa buibui mai na wai katakata, sa toro sara kedratou rourou, sa biuta loma ni kuro. Biuta ga vaqo, sevuni tale, vuki, vuki tale vakadua, sa taqi sara ga mai vua na veleti. A rai toka mai o watina, vai loma ni vale, sa tukuna sara o koya, "I na watiqu, io. Na cava sa taqi mai qori?" Sega ni bera sara na watina mai Valekuro. Ho, ho! Levu tiko ga nomu vakavosavosa, levu tiko ga nomu taro. Na rourou la, o tucake la mai mo mai kana. Qai na watina vana mai ni kana me lai dabe, sa ka kecekece me baleta na kana rourou sa tu. Moli, rokete, tavioka. Kevaka sa via bori toka. Sa raica o koya na veleti rourou, sa tu vua na nona veleti. A tukuna, ni sega tu ni malumu, me kila me na tu vakavinaka. A tukuna o koya, na watiqu, io, na cava qo? Ka, na raurau la. Mani, au nanuma tale de noqu suai ko lili tiko. Ni se bera malumu sara. Se bera malumu, kila na raurau. Io. Ni wai katakata ga, tau ga vaqo, vukeci tale na watina, vukeci tale vaqo, sa veleti sara ga. Sa rai o koya, sa tukuna o koya, na watiqu, io. Na cava sa tukuna na veleti? Ka, cava tale tukuna na veleti, na raurau la, o kana yani. Na vula na noqu vosa, sa kana, gone. Au raica tale na raurau qo, nanuma tale de noqu suai ko lili tiko i tuba. Vakamalua ta, kania ga ni qori nomu toro sasi loma. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ia vinaka turaga kei marama, cauravou kei na goneyalewa, keitou vakavinavinaka tiko ena vuku ni na veisemati ena Dredre Ga Mo Cegu. Vei kemuni na sema tu mai ena noda vuravura levu, mai Amerika, mai Australia, mai Scotland, Germany, Niue. Dou bula vinaka mai na West Pacific. E cava tu, au sa nomu sa via vakanadaku. Na vakanuinui vinaka vei kemuni vaya dou na veitokani voli mai na yakavi nikua. Dua na ka e dau vakamamaca i tilotilo qo na vosa. Ka dina. Au na gauna kece noqu dau veiqaravi me tu ga e yasaqu na tavaiwai. Vosa sa lako tu ga sa mamaca na itilotilo, e? Kena ibalebale dua na vaivo me sa tu ga e yasamu. Sa, next time sa dodo tu mai na house pipe. Mai na sinki nomu studio. Vei au vosa ga vaqo, gunu sa. Io, lako domi, lako gunu. Gunu. Io, io, dua na ka e drau vakamacalataka tiko, e cava? Keirau, au sega, au qai vakasamataka tu na draki eda donumaka tu qo, dua na ka na levu ni batabata. Au qai moce tu na bogi. Sega, sa vaka e veisau mai na draki. Sega, sega, e, Mike. Au moce cala tiko. Au sa. Au sega moce tiko vale. Io. Sa batabata sara. Au sa vakila na vica na bogi qo, sa vaka e katakata mai. Au ni sa moce tu vaqo, a luva sote sara ga qai on tale tu mai na fan. Po, iko sa vaka e dua na turaga. Qarauna tu, au sa noqu itatau vei iko, kakua ni vorata na cagi se na batabata. Koya qo isoqosoqo muni, qai lai yaco e dua na leqa levu mai. Au kila, kua ni via vakavolivolita. Sega, au kaya, ni ko vaka mo vacerecerea mai na nomu vaka, iko na leqa. Au na noqu bula tani, na fan me tiko e loma ni room. Sa qai sucu ga qo. Me tiko e loma ni room. Veivakavulici de Michael Radua tiko vei iko. O yau ni sa sega. Sa toso cake tiko. Vakarorogo, sa vosa tiko na tuakaqu. Ni valavala sa toso cake tiko mai, e? O yau na noqu bula ni sega na fan loma ni room, sega na rawa sara ni moce. Io, ke sega o na? Sega, o na, se tiko o na, se sega, o rogo ni moce. A sega o na, qai na lolo. Io, au na fan ni on, sega ni vakavoleka sara. Oi. Ke au davo toka ke, na lai tu mai vaka matanikatuba. Au nanuma iko na davo tiko kina, na lai on tu mai Cost-U-Less e loma. Na vaqori. Sa na qai tu mai vakayawa vaya na fan, me qai kena Kena revurevu, na qai muri mai. Io, io, kena qai ka dina. Sega ni vaka e so me tu sara tu ga e uludra. Sega, au na lai tu mai vakayawa vaka. Me rawa ni circulate-taka tu ga na cagi e loma ni rumu me batabata. Dina, dina. Au na moce niu gauna ni me katakata na vanua meu moce, au sa sega ni rawa. Koya au dau sega ni rawata vakadua kina meu moce ena sigalevu. Sa dina. So, o yau rawa niu moce meu katakata, me katakata na draki au rawa ni vosota, au rawa niu moce. Ni batabata au sega ni rawa. Au dua na ka au dau sevaka qo na fan. Au kila iko a vusi tu beka e liu. Au rawa niu moce ni katakata, ni katakata. Au vosa tiko. Sa rauta me dau va miau, e? Io. Sa miau. Bula vinaka miau. Vukivuki tu tiko vaqo, au kila iko a vusi tagane tu beka e liu. Sega, vusi yalewa sara. Vusi yalewa. Tu veitalanoa tu ga na kuro rourou i mai ko tukuna tiko qori. Kila na rourou mai na colo ni noda vanua, dau yacana tu na sobu, e? Ko na marama ni Lau ko a vati, dua na gauna iko a talanoataka, ko a vakawati cake qai talai ko na nei, qo, rogoca qo. Rogoca vinaka sara, iko gone yalewa, iko marama, ke se bera tiko ni vakawati. Io. Ni o sa vakawati ki na dua na koro, se na dua na vanua, tovolea mo vulica na vosa ni koro ya, ni vanua ya iko sa lai vakawati kina. Qo. Baleta mo kila. Rogoca qo. Vakawati na marama ni Lau qo. Ia. Gone yalewa ni Lau qo vakawati dua na koro ni Tasiri qo i cake. O ratou vei na wekaqu mai Naitasiri i colo qo. Io. Na rourou na yacana na sovu. Na sovu, io. Mataka lailai ratou katalau tiko, sa tukuna sara o nona isa, o nona nei. Io. I noqu isa. Au kerekere, io. Keitou na gole i veikau. Keitou na lai caka mai na ka ni basa. Io. Io. Keitou kerekere ga qai vakasaqara toka dua na kuro tavioka. Io. Ni sa buta ga na kuro tavioka, qai vakasaqara tiko dua na kuro sovu. Io. Me kedatou ivakasigalevu. Io. Gone yalewa, kila ga o koya mai nona vanua na yacana na rourou se na waci, se na waci. Io, waci. Vakalau. Io, na sovu sa sovu ga. O koya kila ga o koya na sovu. Ka ga rau veiwekani vata savasava. O koya ni sa tukuni va, o koya ni sa tukuni va e vua na itukutuku, o koya me butaro lesu, nei na sovu cava. Taro vakacava ni vugo. Na lakse bodyguard. Au qai kerekere toka ga noqu isa. Me qai saqa dua na kuro tavioka. Ni sa buta na kuro tavioka, qai vakasaqara toka dua na kedatou kuro sovu. Ia. Mani vakaio sara na gone yalewa ni Lau qo, sa ratou biubiu na veitamani me ratou gole veikau lai vakarau mai na ka ni basa na siga Vakarauwai. Sa tekivu me vakasaqa na gone yalewa qo. O koya duadua sara ga tiko i vale. Tasi dua na kuro tavioka, saqa, buta, sa qai vaqaqara na gone yalewa qo na loma ni nodratou vale me vaqara na nodratou uma sovu levu ni sarasara. Ni sa mai saqa. Ia, na kolokolo ni nodratou, kolokolo ni nodratou vale tu kina dua na uma sovu levu vaqo na ka ni sarasara. Sa bera sara ga ni musu. Vinaka. Sa qai wadruca mai na marama qo. Na marama ni Lau qo sa qai mai biu va na board ni musumusu. Sa qai kitaka na musumusu. Sa qai kolo, na dua na isele kava levu lava tu i vale kuro. Sa qai kolokolo na sovu. Veve vata qo na kedra lelevu. Na kalau, na kalau. Kolokolo na sovu. Kari na niu. Sa qai kolokolo na sovu, sa qai biu va na loma ni kuro. Oi, qo na vakarakara, vakarakara. Qo na marama qo rau luvuci, luvuci vakaoti tiko ni tasiri, rau luvuci. Sa qai biu na sovu va na loma ni kuro, sa qai sova na wai. Me wai levu sara tu ga. Ia. Utu sara na buka na marama ni Lau qo, sa qai dabe na kuro sovu. Sa na lako, lako, lako tiko sa kila o koya baleta ni ka qo na malumu vinaka, me vakamalumu vinaka, me qai ratou lesu mai o momo mai veikau, me qai lave na kuro. Io. Koya toka ga i Ko vaka ga na vasaqa dala, na vuso i tuba. Vuso i tuba, koya toka ga loma ni vale, mai Facebook tale toka yani waraka me ratou lesu mai o nona ni mai veikau, me qai lave mai na kuro sovu, me ratou sa qai mai vakasigalevu. Na ibe ni kana sa dodoka rawa tu o koya loma ni vale. Sa biu tu na veleti tavioka, na moli, na boro, ka taucoko. Veleti, na bowl. Sa waraki me lave ga mai na kuro sovu, taqei ratou kana. Qo me katakata vinaka sara tu ga me ratou na vakidacalataki. Au kila tale ga na kena isaqasaqa. Koya dabe tu ga loma ni vale, waraka tiko me ratou lesu mai i veikau. Qai kidacala o koya, ratou qai muri mai kubu ni vale i muri, o ratou na vugona lesu mai veikau. Tere rogoca o koya. O nona ni, nona biu ga vaqo e yasa ni valenikuro na idrekidreki. Sa boi, sa boi. Sa boi mai na ka qo. Sa boi qesaqesa dina na ka. Sa kivi tale ga o koya loma ni valenikuro me raica na matadravu. Raica o koya na matadravu, sa raica na isogo ni kuro levu na nodratou kuro. Sa veitabiki tu. Sa veitabiki tu vaqo, sa vuso tu mai na kuro. Sa veivakasama cake na boi ni vale qo. Na dal. Au a tukuna vua na marama qo me vasaqara keitou kuro sovu. Io. Na cava mada qai toso voleka ena nona ni me irova yani na kuro. Na kuro. Sa raica na nodratou sovu ni savasava sa ra dada tu. Sa dada tu, sa kerekere tu. Voleka sara me ratou vakasigalevu sovu. Keda na dau masu ni kana, dau masu ni kana, dau matau vei keda qo, qai vakalougatataki ira era ogaoga kina. Io. Ko na gauna masu ni kana qo, au kila sa na guilecavi ko e vakalougatataki ira sovusovu. Io, ya gona ni ko sa vakawati na dua na vanua, se o gole na dua na vanua, tovolea mo vulica na kena vosa. E duidui tu na sovu, io, na waci, io, na cava tale na kena. E dua na tutuvaga ni vaqo vei ira na sarasara tu ga mai qo. Malo, e? Malo. Sa qai oti, sa qai mai vakadaberi koya o nona ni, sa qai mai tukuna vua o koya, na vugoqu, io, noqu isa, ina koro qo, ni tukuni vaqo na sovu, io, ya na rourou. Teri sovu mo vakasaqara sara ga na sovu. Qai o vakanokariti na vugomu tale lo, sa ni birikana. Turaga kei marama, cauravou kei na goneyalewa, dua mada na noda sere na yakavi nikua, nuitaki ni marautaki tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Veitokoni kina Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ia vinaka, ni sa bula vinaka tale na turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni na lalai ni dau taleitaka tiko ka vakamuri ena Dredre Ga Mo Cegu ena veigauna kece sara. Ka vakavinavinaka tiko ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers, me yacova sara ga ni cava na yabaki oqo. Nice weekend, bro. Nice, yeah, nice. Me yacova ni qai waqa na cina mai Bolatagane. A sere. Vakavinavinaka tiko vakalevu na yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na dau tukuni tu vaqo, na Vakaraubuka vaqo, na bogi ni veiyanuyanu. Donu vinaka. Drau sa nanamaki tu ena Deans ena siga ni mataka. Vakadua, vakadua. Deans na siga ni mataka, au a mo raica mada na veitimi me ra ena under 14 me yacova na under 19, under 18, vata kei vei ira na goneyalewa, vei keda na itubutubu, dau ni veisusu. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni vakayadua na nodra tokoni tiko na luveda. Vakadua. Ka idewadewa tiko ni nodra kaba cake na vetaveta ni rakavi cake. Donu. E? Ni vetaveta, vatavata. Vatavata, na vetaveta. So ra sa gole vanua tani, sa lai rawa na nodra bula, ena vu ni qito, na taledi tiko vei ira qo. Bula vinaka Tupe, Tupe na Novo, koya dau Vakaraubuka vaqo, dau gunu yaqona. E sa mate? Sa qai sega. Oi. Au vakabula tu ga moce, ko tukuna bula. Au vakabula tu yani vei iko Tupe, kei o cei ga na nomu grog partner tiko ena bogi nikua mai Amerika. Qo sa kedatou qo i Viti sa oti tiko na 6. Io. I ke sa na veve bogi levu sara tiko na vanua vei ira. ena gauna qo mai Amerika. Au na vakabula tu yani vei Tupe na under 14 qo na Vodafone Deans Final. Na under 14 me na sota kina o Marist kei Super Grammar. Under 15 o Marist kei RKS, under 16 rau fainala kina o RKS kei QVS, under 17 rau na fainala kina o MGM kei RKS, under 18 qo na main game, under 18 rau na fainala kina o QVS kei Natabua, kei na under 19 rau na fainalataka o QVS vata kei RKS. Na under 18 vei kemuni na fainala kece qo, iko na dabe sara ga vakaturaga vakamarama ena grandstand ena HFC Bank Stadium, kece kece. O na qai sarava. Sega tale ni o vakacelevi siga, sega tale ni tovo na ulumu na uca. O dabe sara ga vakaturaga vakamarama ena HFC Bank Stadium. Qai sarava na fainala levu ni Deans ena siga Vakarauwai sara ga. Sa vakavinavinaka tiko vei ira na O, vei ira na OB, e? Ira na dau vuli oti mai na veikoro. Ira na OBs kei na OGs, sa vakanuinui vinaka tu yani na Kalavata. Io. E levu tale. Support. Thank you. Levu tale ga era tukuna tiko me veisau, me revise taka tale na nona rugby laws na Fiji Secondary School Rugby. Oi, ko na kaya vei ai? Au dua vata kina. Io, dina sara. Na, ni sa yacova mai na quarter final, semi final, kei na playoffs ni third and fourth, kece kece qo kevaka e rau sa draw, qo na noqu nanuma au me vakavoutaki na lawa, me kena lawa qo. Ke rau sa draw full time, e dodonu me rau qito tale. Extra time. Ko sara ga qori. Me soli tale e 5 na miniti dua na veimama. Right, right. O ratou ga na gone ko ratou qito tiko, o ratou ga ratou na qito tale, sega ni dua na reserve e lako yani na bench. Okay. O ratou ga na qito tiko me yacova na full time, ko ratou ga will play the extra time. Vakavo ke dua sara mavoa. Ia, vakavo kevaka e dua mavoa. Right. 5 na miniti, dua na veimama. Whoever scores the first point wins the game, sa cava tale ga kina. Donu vinaka sara na vakasama. Qai vakasamataka na lawa se vorotaki tu ya na gauna keitou se mai lokati tu kina, se qai tu kina CBM. Ko se vaqo. Ko na matimi ni Vanua Levu, se under 9 kina. Qai sa lako keitou sa mani tai, sega, sega, sa qai caka ko na vei kodo ya na caqe matamata. Right. Daru se force tu kina ya na under 9. Sa kamikamica dina. Me vaya, e, me vaya. Qai lako tu na chair mai tu, mo qai vakasamataka me sa cala e dua, sa wis toka ga me cala tale ga o koya qo, e. O koya taciqu na rawa ni lai yacova yani na stage qori ni caqecaqe. Ia, ni rau sa draw mada ga na full time, o dodonu me caka na extra time. E, vaka ga na kena dau. Me rau qito tale na timi. Me na qai, kevaka sa oti na extra time, sa na qai lakova mai na lawa qori ni whoever scores the first try, so they scored the most try. Kevaka rau se tautauvata tiko ga, sa na qai lako mai na kick for goal. Kece, e dodonu ga ni sa yacova na quarter final, semi final, final stage, se na playoff, ni rau sa draw full time, should play extra time. Me rau qito tale na timi e rua. E, sa vakasamataka sara na gauna ni noqu qito, oti mai na Malokati. Keimami sa mai form tu dua na timi ni Newtown, dua na gauna, dua na yabaki, e. Keitou qai sota kei Nabua na rara levu qo RSMS, Mike. Sa mani matai ni polo caqeti mai, mai. Qo ke, nomu se dua gona nomudou qito se polo qani vasua? Sega. Oi. A se ko na, iko kila ko na Sosape? Ia. Sosape ko Kavou. A se neitou polo. Laulau. Qai caudru cake o tavalequ o lai sikoa. O tavalequ? Dua na tavalequ gona ko keitou tovo tiko na timi ni Newtown. Lai sikoa ko sa qai noqu itavi au na caqe. Tau tu na uca, vakasamataka sa biu na, biu tiko vaqo na polo, lutulutu. Lako sara mai tavalequ ko sikoa sa qai mai tara. Qo talanoa dina. Talanoa dina qo. Sa vavarau tu, sa ra vavarau tu na gone ni Nabua, era kece na mai sapotaki Nabua, era gone ni Newtown sara, Nabua sara qo. Tavalequ i ra. Qo qai davo cala toka na vanua brace tu kina. Vakasamataka niu sa vavarau tu ga meu vakarau caqe ka. Qai tagi ga o tavalequ i ra, calata na polo, qai rumu lako na nona qa. Ka dina sara. Muni, tei rau vakanuka, noka o tavalequ. Vakasamataka. E sega ni qai lai reserve-taka koya na nona mavoa vakai koya. E reserve-taka koya na levu ni mosi ni qa, noqu rabalaka na, e ca ni suasua, e. O calata na polo qo. Iko nakita mo caqe tiko? Sega. Au sega ni kila na siga e camana tiko, au mani au rere beka se au confuse. Na polo, vata nona qa, vata na polo ni ra ka rau sa tautauvata sara ga. Ni tautau tiko na uca. Ka ni rarawa ni cala na polo. Rau qai rubu lako dua na icaqe. Muni, vinaka ni tei rau vakamatei tavalequ. Io, mi. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na gone yalewa ena nodra vakaitavi tale tu ga na Raluve. Isa, vinaka. Ena siga ni mataka qo vei iratou na under 16, rau na final tu kina koronivuli e rua. Champion ni yabaki sa oti, Sigatoka Methodist vata kei na, isa, ko ratou na koronivuli mai Colo, mai Naitasiri, mai Naluwai, Naitasiri Secondary School. Right. Ena under 18 rau final kina o ratou na gone yalewa mai Dawasamu Secondary School. Io. Vata kei ratou na gone yalewa mai Vatuwaqa MGM. Vei kemudou kece na kavetani, rau vakarorogo sara mai qo vakavinaka, vei kemudou kece na kavetani mai na 14 kei na 19. Io. Decision. Na nomu decision making ena loma ni rara e ka bibi vua na nomu timi. Dina. Ke sa soli e dua na penalty, kickable penalty, sa tu ga vaqo e matamu na matamata. Right. Digitaka, tukuna vei nomu dodonu ni caqecaqe, caqeta e matamata. Right. Iko rawa ni o tu ga vaqo, iko sa raica tu e nodratou line score. Na nomu yacova nodratou line score sa bau ka dredre sara. Dra, o na qai yacova. Ia. Sa tu mai vaqori matamu e tolu na point. Tukuna ga vei nomu dodonu ni caqe, caqeta yani matamata. That's three points. Raici All Blacks mada, Wallabies, South Africa, na veitimi lelevu. Soli vei ira e dua na itotogi, sa matamata. Caqe matamata, sa caqe matamata. Kedatou, tou qai digitaka tale me tou tap, se tou caqe i tuba. Oti ga lai knock on tale na polo ya. E vei kemuni na kavetani, ni toro vinaka na advice, dina beka ni ko sega ni dau qito na gauna. Dina ga au sega ni dau qito raka, ia e so na ka lalai au vakaraica tu. Dau, ni ko dau vakaraica. E vakararawataka ni lai place tiko mada ga o koya me caqe. Io. E cava o ratou nomu place, ratou cegu vinaka, ratou gunu wai. Toro tale na nodratou icegu ni bera ni tekivu tale na nodra phase tale ni qito. Right. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka, ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, so sa tekivu losi tu qo na yaqona, so sa veiraiyaki tu, sega tu ni macala me cava beka me vakayakavi, so sa galili tu baleta na cava, baleta ga ni sa qai vakadata tu qo, sa qai raica tu e vica na message sa lako tu mai na vica na vula sa oti, me sa qai vakarau tu qo na social media. Au na tukuna tale ga vei kemuni na vakarau toso tu qo, lai gunu yaqona, kakua ni ko dau liga lala ni o toso dua na vanua mo lai gunu yaqona, tovolea mo dau vakaisevusevu. Right. Kua na sevusevu dredre. Sega ni wale ga koya, vakatawana tiko na ketemu, e kana vinaka tiko ni ko se bera lai gunu yaqona, rawa ni vakavuna na mate kei na leqa, na tauvimate, ni lala tiko na ketemu, qo vei gunu. Kana rawa, dua na belo tiko katakata, qai lai gunu yaqona, ni lesu mai na gunu yaqona, mai kana, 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 kana oti ya, kana tale. Na, tou tiko ga, tou tiko ga na italanoa ni drau a vakadewataka tiko ko na o ira sa dede tu ina noda koro ni cakacaka, sa ra sega tu ni bau lesu mai na koro. Io. Sa ra qai dau lesu, e. Au vakasamataka sara dua na italanoa qo, qo dua tale ga na gone. A tu ga i na koro ni cakacaka i Suva. Io. Sa qai mai nanuma o koya me sereki tu na koro. Ia, o koya na veigauna kece e dau sara yalo ga. Levu na gauna e dau vodo ose tu ga kina vei nona tata. Isa. Me vodo tu vaqo vaka me vodo tiko vu ni domona. Ia, vodo ose. Ia, me vodo ose. Ia. Sa lako ni o koya na koro, a tukuni tu vei koya, iko na lako qo na lai vodo ose. Ia, sega sara ni vakamacalataki vei koya na vanua dau caka kina na vodo ose vei ira na ose. Ia. Koya kila toka o koya na vodo ose. Vei nona ta. Na vodo ose ga ke vei nona ta. Sa mani lako sara yani o koya, sa mani tukuna sara vei iratou na tavalena. Ratou qai vakatikatitaki koya tale tu na tavalena. Ia. Qori mai, qori mai, qori mai, qori mai, qori lako mai tauni, lako mai tauni, tou na vakalailai koya nikua. Ia. Sa qai tukuni vei koya me lai, nona itavi o koya me sa vodo rawa. Ia. Vakamoritaki ga na ose, vesu ga na ucuna, sa qai lai sere mai na. Vakarailai, vakarailai na ose. Io. Sega, vakamori, vakamori rawa. Me ucuna oti sa qai coma na vakarailai. Qo me sa vodo sara na ose ka dina. Ose ka dina. Qai ratou kidacala, io, koya lako sa qai tukuna o koya, au sega ni vodo meu lade. Io. I dela ni ose, au vodo vunikau. Io. Me kama mai vunikau qai. Me kama mai vunikau. Sa qai ose qo, ose toka vaivukivuki toka, e. E sega ni rawa ni o sereka rawa qai toso. Ke gauna ga e sere kina e cici. Ka sa qai caka me vakamori, sa qai lai sere mai. Sa lai sere tiko mai o tavalena, sa via vodo kemudrau, kama vunikau. Koya ga e kila ga o koya na vodo ose, vodo ose ga i tabai tamana. Io, io. E qai ratou qai kidacala sa tagi na ose. Qo ko na vusuni daligana sara ga i ke. Sa dabe tu kina o koya na gone qo. E sega ni dabe muri. E sega ni dabe muri, dakuna. Ni o koya kila ga, e sa ni daliga i nona ta ga dau dabe, ca? Na gauna ga dau vodo ose kina. Ko nona kaba ga yani vodo ga vei ose, sa dabe sara o koya na vusuni daligana. Eratou qai kidacala sa godro na ose, sa tagi. Sa kurekure ose. Io, sa kurekure sa vaqo. Vei keda na dau susu i Suva, da lako na koro. Da Da lai tu na koro, ni o yaco yani na koro, kua ni o siosio. Io. Tu mada ena koro, vakaraica tu na system ni bula mai na koro, na kaba niu, na cabuka. So sa dau lako yani sa veve doudou, me vaka me o ira. Na tudei mani vusi, na cava soti. Vakaraica tu ni sa o raica iko sa kila sa veve set. Io. Iko sa rawa ni cakava so na ka ra bula tu kina mai na koro, qai o toso dou. So sa dau lako ni ma sa dau lai lako lako. Na gauna ga e tau kina i ra o koya, e tau ga kina i ra, ratou qai dredre, dredre, tavale, na dredre ga vaqo, vaqo, tiko lo. Ko na mataqali qo, e dua tale ga na gone na koro. O koya, nona bula taucoko tu ga i Suva. Koya qai sereki e dua na siga ena koro. Oi kece. Io, sereki ni yake mo qai lai were tavioka, kila na gone sereki ni vuli. Io. Dau ka lasa tu na were tavioka, na cabuka, na tudei mani vusi, na vakacemuri, na tara malewa, na tara vo. Io. Qai ga ena kemudrau qai sa via gunu bua. Koya butula bua, kerea mada e dua na gone ga mai na koro me kamata na mena bua. Qai via drasiva cake o kemudrau dua na vu ni niu. Sorova yani qo ko voleka sara tu ga ni tara na bu i cake. Na manumanu vakarerevaki qo na kalavo, na gata. Era dau tu va na dela ni vu ni niu i cake. Na mimi mata. Io. Dua na manumanu ni niu. Nona sa volekata yani o koya na niu i cake me tara na bu. Nona vakarau tara sara tu ga o koya na bu. Tereki lako, dua na tamani kalavo levu e tu va na dela ni vuniu e cake. Qai sa rere o koya na kalavo mai cake. Ni sa rere, ni sa lako tiko na vusi. Sa kura toka na vuniu. Ni sa lako tiko na vusi. Ni sa lako tiko na kona gone qo. E, na ka ga sa qai nanuma na kalavo qo. Me sa na sirova sobu mai na vuniu. Ai, me rau sobu. No option, ni sa no option ya. Sega ni rawa tale ni dua na vanua. Sega ni rawa ni yawa. E, sa kila o koya, au kevaka au na tiko i cake qo, na tamata qai tiko mai qo ira qo, na tataki au cake qo, au na mate. O yau meu sa na gutuwa sobu ira. Da na rairai lasa, e? Oi, so ka sa rau sa raici koya tu qo. Io, raica, raica. Mo koto toka kemudrau na vuniu, o koya sa voleka sara toka me wirica dua na buya, me sa lutu. O. Sa qai bula sara toka na nona wirica. Io. Qai dua na siqeleti, e gatagata toka na yava ni. Io, io. E dua na siqeleti e dara yani na gone qo na nona lai suai ni veikau. Au kila na suai beka na siqeleti beka ni tukana. Io. A lili tu ga vanua dau tava tu kina na buka. Io. A toro ga mai o koya dara qai siqeleti levu. O, sa qai dara. Sa qai wirica sara tu ga o koya na bu me vakarau me lutu mai ra. Qai tasere mai na kalavo. Io. Na kalavo qo nona siro sobu mai qo, sega ni vakamuria na vuniu. Loma ni nona siqeleti. Qai lutu na nona vuni. Qai lutu na nona loma ni siqeleti. Boy, au nanuma sara. Drau qai laiva. Na gone qo, nanuma sara ni sa mate na gone na siqeleti. Io. Na kalavo qo nona qai curu mai, ko tukuna tiko taciqu, io, na kalavo qo ni dau vaya me dau vunitaki koya. Io. Qai curu loma ni nona siqeleti qo na kalavo. Io. Qai veimoqeyaki na gone qo, veimoqeyaki na gone qo, sa qai na kalavo sa tiko ga i loma. Veimoqeyaki dela ni wai vuniu. Qai laiva ko na vuniu. O, sa. Nona laiva na vuniu, nona tasere me vodo ira, tavalaki sara. O taura, o taura vaqo, cibo ka kabuniu, ka bula kalavo. Ko gone ya, ni ko sa qai na koro. Io. Kalougata ga ni sega ni cici o kalavo me lai wele tale. Seti. Au vaqo, se vinaka se tiko ga nomu siqeleti na kalavo. Qai ko nona siro mai ya. Io. Rau lai sota tale vata kei tacina qai mai wele toka yani. Turaga kei na marama, sa na cava tale ga kei na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakanuinui vinaka na mua ni macawa. Au nanuma ni vakanuinui vinaka na kalavo. Eda qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena macawa ka tu mai ni sa moce. Qo na itokani Rocks Nabuta, nomuni itokani Mike Radua. E, o Tade. Ni moce, ni moce.